Singx Nzung 119 zaang 41. O Ziouv aac, tov bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Tov ziux meih laengz nyei waac njoux yie. 42. Yie ziouc maaih waac dau huotv yie wuov deix mienh, weic zuqc yie kaux meih nyei waac. 43. Tov meih maiv dungx zorqv zien leiz nyei waac cuotv nzengc yie nyei nzuih, weic zuqc meih nyei leiz bun yie maaih lamh hnamv dorngx. 44. Yie oix zanc-zanc ei jienv meih nyei leiz-latc taux yietc liuz yietc seix. 45. Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. 46. Yie oix yiem hungh diex nyei nza'hmien gorngv meih hatc nyei waac. Yie zungv maiv zuqc nyaiv. 47. Weic zuqc yie a'hneiv meih nyei lingc, se dongh yie hnamv nyei. 48. Yie taaih meih nyei lingc, se dongh yie hnamv nyei. Yie yaac fei fangv meih nyei leiz-nyeic. 49. Jangx jienv meih caux meih nyei bou laengz nyei waac, weic zuqc meih nyei waac bun yie maaih lamh hnamv dorngx. 50. Meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. 51. Zoux maux nyei mienh maiv dingh liouh nyei huotv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih nyei leiz-latc. 52. O Ziouv aac, yie jangx duqv meih loz-hnoi bun daaih nyei leiz ziouc orn yie nyei hnyouv. 53. Yie buatc mienh waaic mienh guangc meih nyei leiz-latc, yie qiex jiez haic hnangv oix njopc douz nor. 54. Yie yiem lungh ndiev dingh zepv nyei dorngx, meih nyei leiz-nyeic benx yie nyei nzung. 55. O Ziouv aac, yie lungh muonz zanc jangx meih nyei mengh, yaac ei jienv meih nyei leiz-latc. 56. Yie ei jienv meih hatc nyei waac zoux. Naaiv se yie nyei orn-lorqc. 57. Ziouv benx yie nyei buonc. Yie laengz ei jienv meih nyei waac. 58. Yie longc nzengc hnyouv tov meih ziux meih laengz nyei waac korv-lienh yie. 59. Yie hnamv taux yie yangh nyei diuc diuc jauv, yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux nyei yietc zungv waac. 60. Yie siepv-siepv nyei gan meih nyei lingc zungv maiv ngaih. 61. Maiv gunv orqv mienh zaeng haang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. 62. Ndaamv muonz yie jiez sin daaih ceng meih weic meih baengh fim nyei leiz. 63. Da'faanh taaih meih ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. 64. O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 65. O Ziouv aac, meih ziux meih nyei waac zoux longx bun meih nyei bou. 66. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. 67. Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc, mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. 68. Meih se longx, meih zoux nyei yaac zoux longx. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 69. Zoux maux nyei mienh gorngv-baeqc hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih hatc nyei waac. 70. Ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. 71. Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. 72. Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. 73. Meih nyei buoz zeix yie daaih aengx liepc yie. Tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie duqv hoqc linc meih nyei lingc. 74. Taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorng. 75. O Ziouv aac, yie hiuv duqv meih siemv nyei waac se baengh fim nyei, yaac hiuv duqv yie zuqc siouc kouv se meih ziepc zuoqv nyei zoux. 76. Tov ziux meih laengz bun meih nyei bou nyei waac longc meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv orn yie nyei hnyouv. 77. Tov meih korv-lienh yie, bun yie duqv ziangh jienv weic zuqc meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. 78. Tov bun ceng-hlo nyei mienh zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc leiz nyei hoic yie. Mv baac yie ganh aeqv, yie fei-fangv meih hatc nyei waac. 79. Tov bun taaih meih wuov deix huin nzuonx daaih lorz yie, weic bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei waac. 80. Tov bun yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei leiz-nyeic, yaac maiv maaih dorngx nqemh weic bun yie maiv zuqc nyaiv.